Yesu alituambia, penda, penda kwa moyo, penda kwa kweli, kwa maana upendo unatoka kwa Mungu. Penda, penda kama Yesu alivyotupenda. Yesu upendo. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mshike wakati wa huzuni, usimwache akiwa peke yake. Gawana naye ulicho nacho, mkate furaha na amani. Mkianguka inueni pamoja, muwe walinzi wa mmoja na mwingine. Tusijenge kuta kati yetu, tujenge daraja la upendo, kwa sababu sisi ni familia, familia moja ndani ya Kristo. Katika upendo wa Kristo. Usimcheke aliyeanguka, mnyanyue kwa rehema. Usimhukumu mwenye makosa, mwonyeshe njia ya Kristo. Mwenye njaa mpe chakula, mwenye kiu mpe maji, mwenye huzuni mpe tumaini, mwenye upweke mpe upendo. Amani iwe mikononi mwetu, maneno yetu yawe uponyaji, matendo yetu yamwonyeshe Yesu kwa kila mtu tunayekutana naye. Penda, penda. Nani alitufundisha kupenda? Nani alitufundisha kusamehe? Yesu. Nani alitufundisha kusaidiana? Yesu. Basi tupendane, tusaidiane, tusameheane kama Yesu alivyotupenda. Yesu alivyotupenda. Wewe ni mlinzi wa ndugu yako.
Yesu ametufundisha. Yesu ametufundisha. Upendo, upendo, umoja katika Kristo. Penda kama Yesu alivyotupenda. Penda kama Yesu alivyotupenda. Upendo, amani, rehema. Mpendeni jirani yako, mshike anahitaji, msamehe anayekukosea, na mpende hata asiyeweza kukupenda. Kama na Yesu ni upendo. Yesu Kristo, na Kristo atukuzwe ndani yetu.